Ay at yilsawen yurzen, annaɣ ay irgazen. Teǧǧam-aɣ-d lweswas, teǧǧam-aɣ-d lweswas. Ay at wawal iweznen ɣer wid yettmeyyizen. Kul hedra tezgam lsas, kul hedra tebnam lsas. Tbekmem tarwa ɛzizen, teǧǧam-d leḥzen. Negra-d di lweɛd amessas, negra-d di lweɛd amessas. Tbekmem ya tarwa ɛzizen, teǧǧam-d leḥzen. Negra-d di lweɛd amessas, negra-d di lweɛd amessas. Anda llan wid nḥemmel, ur neqbil ddel. Yugin cchada n ẓẓur, yugin cchada n ẓẓur. Kullen ur yeḍri lbaṭel, kul cerd ad yeɛdel. Fkan lɛehd s lehdur, fkan lɛehd s lehdur. Ḥeḍren zzman mi ibeddel, lḥeqq mi yenṭel. Nɣan-t inagan s ẓẓur, nɣan-t inagan s ẓẓur. Ḥeḍren zzman mi ibeddel, lḥeqq mi yenṭel. Nɣan-t inagan s ẓẓur, nɣan-t inagan s ẓẓur. Wehmeɣ ula n watmaten, iggulen ur ḥennten. Tagmat ar d as-dum s ṭṭul, tagmat ar d as-dum s ṭṭul. Temẓi-nsen tesgalli-ten alamma mmuten. Ar d mḥemmalen seg wul, ar d mḥemmalen seg wul. Ma d temɣer tesḥent-iten armi ttemyewwaten. Dinna i tɣabeḍ a lmeɛqul, dinna i tɣabeḍ a lmeɛqul. Ma d temɣer tesḥent-iten di ttemyewwaten. Dinna i tɣabeḍ a lmeɛqul, dinna i tɣabeḍ a lmeɛqul. Taṣebḥit yuli Yusa-yi-d lefjer, yusa-yi-d lefker. Wwiɣ-d asefru diri, wwiɣ-d asefru diri. Ceggɛeɣ-t ad yefferfer, ad yafeg am yifer. A win i s-ihwan yeṭṭef-it, a win i s-ihwan yeṭṭef-it. Ayen illan yakk zik di sser, iḥucc-as wemger. Yečča-t weɣyul tameddit, yečča-t weɣyul tameddit. Ayen illan yakk zik di sser, iḥucc-as wemger. Yečča-t weɣyul tameddit, yečča-t weɣyul tameddit. Ccix Nurdin. Ɛeslama-inek, amek telliḍ akka? Ur k-yuɣ wara. Bxir i telliḍ? Bxir, ɛeslama. Subḥan Allah. Melmi akka? Ziɣ mazal ad nemlil ussan-a kan. Alḥemdulillah. Ziɣ mazal ad nemlil. Ad seqsaɣ fell-ak acḥal ayagi, tferq-aɣ ddunit, amek tebɣiḍ. Ih, akka d-ixleq Rebbi ddunit. Ih. Alḥemdulillah, imi ɣezzif leɛmer almi nemlal. Alḥemdulillah. Alḥemdulillah. Nna ṣṣeḥḥa bxir, arraw-ik. Bxir, alḥemdulillah. Lfamilya. Alḥemdulillah, aql-aɣ la nettmecčaw ddunit. Ih, ddunit mazal aql-aɣ ndeḥḥis ayen umi nezmer. Mazal kan ula nekk aql-i mazal xeddmeɣ ɣas, Alḥemdulillah, alḥemdulillah. وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقه. Anda yedda bnadem ad iɛic. Ih. Aql-aɣ nettkemmil kan. Ih. Ihi, acu, yella kra ad d-teḥkuḍ, neɣ yella kra? I tura tufiḍ-d iḍebsiyen, xedmeɣ iḍebsiyen, xedmeɣ timucuha. Tella yiwet tmacahut bɣiɣ ad tt-id-xedmeɣ. Yeɛni ad tt-id-rreɣ deg uḍebsi, axaṭer ur teffiɣ ara. Ihi. Xedmeɣ-tt, ǧǧiɣ-tt kan akkenni. Ihi. Bɣiɣ ad tt-id-ssufɣeɣ ad slen medden meqqar ayɣer ara teffer kan. Ihi. Labudda ass-agi-ni ad s-nefɛen medden uqbel ad neqqen allen-nneɣ, ad s-nefɛen s wacu ad yeǧǧ bnadem. Axaṭer tagi xedmeɣ-tt ɣef lḥiwan, teẓriḍ belli nekkni zik neqqar asmi yettmeslay kullci, yettmeslay wuccen, ini-as inisi i wuccen ad nexdem akka, ini-as izem i userdun ad nexdem akka. Nettuqam lemtul akka. Asmi heddren lehwayec, neqqar akka, lemtul akka, nɛam. Ih, xedmeɣ-d yiwet tmacahut akka fell-asen, tettneggiz seg uɛerwa, s nnuba, s nnuba, leɛben-d akk cwiṭ cwiṭ. Xedmeɣ-asen théâtre. Ih, dɣa ḥku-yi-tt. Tebɣiḍ ad s-sleɣ? Bɣiɣ ad sleɣ, ay kra n wayen txedmeḍ ḥemmleɣ ad sleɣ. Akka ẓriɣ. Ihi, tebda-d seg uwtul. Iruḥ uwtul ad d-iḥuc. Rriɣ-t yerna amzun d bnadem. Iruḥ uwtul ad d-iḥuc, di tebḥirt ay yesferfuc, gar uǧilban akked ibawen. Tura yeɣli-d fell-as uqerquc. Yeɣli-d cwiṭ, iwet-d cwiṭ n waḍu. Yeɣli-d fell-as uqerquc, yefqeɛ, yeɣli d abeɛɛuc. Ad t-iqqes deg imeẓẓuɣen. Yuɣal yeggul deg-s, yenna-as: "Nekkni s lewḥuc, di lɣaba i nxuc, ur nugad ula yiwen." Tura mi d-yenna akka, izem yella deffir ẓẓerb, ur t-id-iwala ara, meɛna yesla-as. Yesla-as i uwtul-nni. Yesla-as i uwtul-nni. Iɣil-asen acu Yenna-as acu-t lxelq-agi. Lxelq-agi heddren akka. Tura yesla-as-d yizem yerwel, iɣil meskin d tteryel, yehmel yerra d asawen. Allah, Allah. Mi ijelleb, iwweḍ ɣer yiwen iɣẓer. Mi ijelleb, iffeɣ-it leɛqel. Idhem ttejra, tenneṣel, yeḥṣel gar warkawen. Meskin. Tura mi t-walan akken, uɣalen nnan-as merra yehbel, neɣ balak idderɣel armi ḍemɛen deg-s wuccanen. Bdan as-dewwren insaɛden. Labudda. Yeṣra. Tura taqsiṭ-agi mi tt-isla uzger meskin. Yeḥzen, ikcem adaynin, yerra-tt kan deg imeṭṭawen. Labudda yettu ɣef yizem. Yelha-d s yerza tneqlin, acḥal n lesnin armi ḥfan ula d acciwen. Uɣalen mmɣen ṣeddqen tilmas akkin, gezmen-tt akk d tiqesbaḍin, uzan-tt akk s ijenwiyen. Tura yekker-d uqjun yesseglaf. Idemmer, ičča-t zzɛaf, yebɣa ad t-id-cawaren. Ini-as aksum ferqen-t d lenṣaf. Ččan-t akk, ččan-t akk lexfaf, meḥsub gan xfif. Siwa iɣsan i s-d-iqqimen. Bessif. Ǧǧan-as-d ala iɣsan. Yettru. Yuɣal yeffeɣ-d yiles-is yesselqaf, ḍeggren-t-id seg ucraf, yewwi-d d wuccanen. Tura ayaziḍ la yessiɣrif. Ijelleb ɣef tṛeffit, yugad wi t-id-iteṭṭfen. Axaṭer lukan iqqim di lqaɛa, labud ad yerwel. Ihi, ittweṣṣi-d kan ɣef tẓallit. Ṣṣbeḥ tameddit, i kra yellan d lmumen. Kul ass, netta yetttebbit, yeqqar-asen ur tettdum ddunit, ma yella usan-d inebgawen. Xaṭer ma usan-d ad ččen aqerruy-is meskin. Ma usan-d ad ččen. Ad glun yes. Ihi tura, aɣyul yebra i wallen-is, yeẓra iman-is rxis, yeẓra iman-is rxis, mačči seg wigad yelhan. Ulamma ur iteččeḥ ara, ur yettxiqi ara, ulamma yewseɛ wul-is. Yebra kan i imeẓẓuɣen-is, ifen tura d iserdan. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Ajman, ṣṣrima deg uqemmuc-is. Tabarda afarur-is, kullec netta i t-iɛebban. D netta i t-iɛebban. Ihi a Sliman a gma, mlalen wulawen. Mlalen wulawen, wellah lɛaḍim, ara ɛṭi ṣṣaḥa. Mlalen wulawen, belxuṣuṣ mi d-tewweḍ ɣer tagi n weɣyul ḥaca mi yesmeɛ. Ihi lḥaqiqa, ula d nekkini xedmeɣ yiwen usefru ɣef uɣyul. Yah. Ih, axaṭer mlalen wulawen, axaṭer la teqqareḍ meskin yettwaḥqer ukda. Nniɣ-as lukan nessexdam leɛqul. S lḥeqq d lmeɛqul, tili wellah ar da nfekker. Nettɣenni, nxeddem lemtul, ɣef iḥiqel d wewtul, tasekkurt d ubuɛemmar. Acuɣer ara nettu aɣyul? Iɛac meskin medlul, axaṭer lɛebd d anekkar. Wellah, swaswa ɣer ṣṣeḥ. Fehmeɣ, nettɛebbi fell-as leḥmul. Xas abrid iḍul, d akessar neɣ d akeddar. Nher kan. Waqila wa d lmeɛqul, ma ḥkiɣ-d ɣef uɣyul, ibuṣan s ṭul leɛmer. Ad ak-yeɛfu Rebbi. Allah yesselmek. Ad nezdeɣ cwiṭ ṣṣura. Qqareɣ, mlalen wulawen, axaṭer lḥaqiqa nekni nesmuqul wi ixeddmen cceɛr, yesmuqul ayen ɛlayen d wayen iṣubben. Ihi mlalen wulawen ɣef temsalt-agi n uɣyul. Ihi kra n wussan ad nernu timucuha. Ncallah, ɛziz, ma ad aɣ-yeḥyu Rebbi, ncallah, alamma nlexdem. Ihi lḥemdulillah, imi telliḍ bxir. Allah yesselmek, la keččini. Kra n wussan ad nernu daɣen. Ncallah, ɛla Rebbi, isem Rebbi di lxir. A Rebbi ḥerz-i Ɛacur, ad yettsuǧǧug, ad yettnur, ad yettnerni, ad yettimɣur. Ad d-akin ad ilebrur, ad izger i lebḥur, alamma, alamma, alamma yewweḍ s aggur. Ad ikcef Rebbi nneql-im. Mazal kan ad tettxerrifeḍ. Weḥd-m, d ayen i m-d-ifka Rebbi a tamɣart, waqila bdan-kem-id at lxir. D acu n at lxir-agi i d-ibdan daɣen? Ur d-tewwiḍ ara s lexbar i yiman-im belli isderwec-ikem Ɛacur-agi-nem, si ra tmeddiḥeḍ ṣṣbeḥ tameddit, lukan ad am-d-slen lǧiran, ad ṛwun taḍsa. Ayen ɛni d ccedla taḍsa i wakken ad tessetḥiḍ yes? Ɛacur ɛzizen am ṭiṭuc, iwumi iḍal yisem, iḍall-d, ad iniɣ isem-is di tiɣilt u mačči di talat. Mačči d isem-is i la m-qqareɣ ur t-id-qqar ara. D lexruq-agi akk i ra s-d-ternuḍ, i ra s-d-ternuḍ, ad inadi lebrur, ad izger i lebḥur, alamma yewweḍ s aggur, tebɣiḍ ad as-d-tessemɣiḍ tafriwin, ad tessiwḍeḍ kemmini s aggur. Je te regarde pas. Mačči d nekk ara t-issiwḍen s aggur. D lefhama-ines lakked leqrara-ines ara t-issiwḍen s aggur. Acuɣer Marikan lakked Rrus wwḍen, ur netta yettaweḍ ara? Ih, ad yaweḍ, yerna ma tḥara. Kker ḥelles-as-d i weɣyul, tesrekbeḍ-t, mi yewweḍ s aggur, aggur-agi la tettraǧuḍ ṣṣbeḥ tameddit, ad am-d-yawi syenna llubyan, ad am-d-irnu ṭumaṭic, ifelfel, u ad am-d-inefeq acedluḥ-ik ad teskenfeḍ. Ayen akka ay argaz-ik yuɣal Ɛacur d qeḍran ayen. Ɛqel-it, ɛqel-it, d mmi-k, xzu cciṭan ad fell-ak iruḥ. Yak siwa netta i nesɛa lakked Rebbi. Mačči d kečč ara yezwiren ɣur-s ad tettdulluḍ. Nniɣ-am, ur d-ǧǧin imezwura ayen ɛynen ineggura. Qqaren imɣi n ṣṣaba meɛqul. Qqaren daɣen iban usigna s tekkat. Ur teẓriḍ amek ara d-iffeɣ. Taswiɛt-agi mazal-it meẓẓi, ad ikemmel leqraya-ines, ma d asmi meqqer, imir ad tbin ssira-ines. Ad tban ssira-ines? Dderya lqum n 14, akken i s-yenna lmejdub deg wawal-is, di ddunit ur kem-infa, di laxert ur kem-ittcafa. Ad t-id-trebbiḍ, ad t-tesseččeḍ, ad t-tesselseḍ, ad t-tesseɣreḍ, mi d asmi meqqer, yezmer i yiman-is, imiren ad iruḥ. Tamuɣli ar deffir ulac, Am ufrux ay afgen si lɛecc. D acu i tebɣiḍ ad txedmeḍ? Akka d-iǧǧa Ṛebbi ddunit. Ayen yuran ad iɛeddi. Akka i d-iǧǧa Ṛebbi ddunit, d ṣṣeḥ. Mkul lweqt yettbeddil lqum. Lameɛna, nekkni ur nettu ara tanaṣlit n lejdud-nneɣ, neṭṭef di lɛaddat-nneɣ, di lqanunat-nneɣ, akked ṭṭbiɛat-nneɣ, nnif-nneɣ, d lḥerma-nneɣ, akked ddin-nneɣ. Ih, d ṣṣeḥ ayen akka d-tenniḍ. Lameɛna mačči irkel, llan deg-sen wagad yelhan, ur ttɛadal ara yakk medden. Mačči irkel, amur ameqqran deg-sen, aql-akem-id ad ten-tettwaliḍ, seṭṭlen akk cclaɣem-nsen. Ad ten-tafeḍ akk ad ttsekkiren. Ttemyakaren, ttemyukkasen leqder, ttemyenkaren. Mkul lɛib ad tafeḍ deg-sen. Wamma tura, at tcentufin-agi i la yettṛebbin acebbub, ur t-meccḍen meqqar, ur t-ẓḍin d tizuraz. Wid-nni dɣa la bab la yabbur. Mi slan i lmuziga neɣ i ṛṛadyu, dɣa ad ten-tafeḍ ad ṭuhlulen kan, ad tthuzzun iqerray-nsen, ad tthuzzun iqerray-nsen, ad tiniḍ cummen ccemma-nni n Sidi Ɛemmar. Yerna ad kem-in-sferḥeɣ. Aɛcur-agi-inem, sira tettmeddiḥeḍ ṣṣbeḥ tameddit, ɣas rnu-t ɣur-sen. Ah, attention, eh! Lḥaṣun a mmi-s n medden, anef-as i Ɛacur deg umkan-is. Aywa, tura ini-d kan, ma tessuliḍ lhedra, ula d nekk bɣiɣ ad k-id-wajbeɣ. Ma d aqcic ad k-ihdu Ṛebbi, aqerruy-iw d aberras. Tixer-as i Ɛacur, xmus ur jebra fell-as. Acu ad d-wajbeḍ? Meḥsub ayen akka akk d-nniɣ d lekdeb. Ah, ma yella weḥd-k ara theddreḍ, hder ad ifur uqerruy-ik, tessusmeḍ, nekkini fiḥel ma ḥesseɣ-ak-id. Ala, ma yella teẓriḍ iman-im tzemreḍ ad yi-d-tjadleḍ, ha aql-i nekk ad susmeɣ. Kemmini hder ɣef yiman-im. D acu kan ad n-cerḍeɣ fell-am, ur d-skiddib ara ala lekdeb. Ur skiddibeɣ ara. Ihi ula d nekk ad d-iniɣ akk ayen ẓriɣ d wayen ssneɣ. Ihi hder, nekk ad am-ḥesseɣ ayen illan deg ucekkaṛ-im, ɣas neɣli-t-id. Ihi tamezwarut tmezwura, imeẓyanen-agi la d-qqareḍ d yir lḥala-nsen. Ay akken ibɣu yili, ifen-aɣ akken ɛacen. Nekkni s at zik, ma yella tecfiḍ, nečča aclim, nečča abelluḍ, nečča timẓin, nečča leḥcic. Ma d nutni ass-agi aql-ak la tesmuquleḍ, ṛwan ssmid, ṛwan irden, axbiz, aksum, lbaṭaṭa. Nekkni zik-nni neggan ɣer lqaɛa. Nutni ass-agi d imṭerḥen. Llebsa n at zik d ijellaben d ibernas, icifaḍ neɣ d inɣi leḥfa maḍi. Nutni d ikustimen d tekrabaḍin d sebbaḍ. At zik nehṛen kan iɣyal. Nutni d ṭumubilat lakk d iṭaksiyen. D lumuṛ-agi ad i d-mleɣ. D taswiɛt i ibeddlen, yerna tbeddel, tbeddel ɣef medden merra di kul tamurt. I wi tt-ibeddlen? Wi ibeddlen taswiɛt? D nutni ad tt-ibeddlen. Lukan mačči d nutni ad ffɣen Iṛumyen weḥd-sen, niɣ? Lukan ḍefren ssira n at zik, tili mazal-iten kan akken, akka am keččini. Ih, nekkini d acu yuɣen? Acu k-yuɣen? Ala, ur k-yuɣ wara. Awah, jamais, jamais yella kra k-yuɣen. Ur k-yuɣ wara. Keččini asmi d-tluleḍ. Ass amezwaru i d-tluleḍ, nefqen-ak-d aqerru n uzger. Qqaren akka i d lɛadda. I d lɛadda. Dɣa tebduḍ ddunit-ik s uzger. Ass-nni asmi tewwḍeḍ d ameksa, tekseḍ s yizgaren. Mi tewwḍeḍ d aterras, tettcummuḍ deg yicc n uzger. Arkasen-ik d aglim n uzger. Mi tewwḍeḍ d afellaḥ, tkerzeḍ s yizgaren. Tura imi akka teqqleḍ d amɣar, ur tettekkes ara tseṭṭa n uzger deg ufus-ik, ad traqeḍ yes izan. Ma txedmeḍ leḥsab yeɛni n ddunit-ik merra merra. Tluleḍ d azger, tɛaceḍ d azger, wa temmteḍ d azger, akka i tebɣiḍ, ccah! Ata ma yella nekkini tḥesbeḍ-iyi d azger, kemmini wellah ar kem-tif tfunast. Lukan ad nnadi ɣef ṣṣeḥ, taqazazt zik, ur ḥuzan si ddunit, ur ḥuzan si laxert. Wamma imeẓyanen-agi la tettlaqabeḍ. Atna d Allah ibarek ɣran akk, am nutni am leǧnas. Ḥefḍen leṣnayeɛ, trisiti, imuturen, nehṛen ṛṛuplanat. Aha kan fehmeɣ aman iɣer tettedduḍ. Tura kan ad d-tiniḍ qrib ad awḍen s aggur. Ad awḍen ih, acuɣer ur ttawḍen ara? S Ɛacur ɛzizen, ama ɣezzif leɛmer-ik, alamma ass-a fell-ak, ad awḍen ɣer waggur, neɣ ad twalem d aggur ara d-iṣubben ɣer-sen. Wagi d ṣṣeḥ. Ɛla xaṭer ma yella kra ixuṣṣen, ad t-id-ɣeḍleḍ kemmini s iḥeckulen. Ad t-id-ɣeḍleɣ, ih, s yixef n Ɛacur. A lukan ay ihwu, ar s tmeddit-agi, ad t-id-twaliḍ daxel lǧefna, annect uɛejmi la yesselbeḍuc deg waman. Ala, wagi ur qebbleɣ ara. Ɛla xaṭer ma ifat yeɣli-d, ur ittuɣal ara s amkan-is alamma s win ɛzizen fell-am. Ihi ẓriɣ d aqerru n Ɛacur kan ara t-yuɣen. Nekkini, ur bɣiɣ ara ad mmteɣ tamengur, bɣiɣ ad tt-id-jjeɣ teɛmer. Ay amɣar, ihi ad ak-iniɣ tidet. Deg wayagi aql-ak tɣelṭeḍ. Ulamma la k-ttjadaleɣ, la k-d-qqareɣ akkagi lkul, la k-tedduɣ yeɛni di nneqma, deg wul-iw ulac win ɛzizen fell-i di ddunit am keččini. Yyah, ihi d aqerru-w iɣer tessarameḍ ad tṣeddqeḍ di leɛcur i waggur? D nekk i tḥemmleḍ. Tḥemmleḍ-iyi, ihi ad kem-tḥemmel tḥemmalt. Lameɛna, ad asenǧal, aql-i qebleɣ ad fkeɣ aqerru-w i waggur-agi tebɣiḍ ad t-id-tɣeḍleḍ. Ur teẓriḍ ara belli yuɣal yesɛa imawlan? Aql-aɣ ẓẓan dinna tilisa Rrus akked Marikan. I ma yella qesden-kem-id, amek ad asen-tiniḍ, amek ad ten-tǧawbeḍ? Winna tura d ccɣel-iw. Akken zemreɣ ad t-id-ṣubbeɣ, ad ṣubbeɣ aggur, ay zemreɣ ad ḍebbreɣ aqerruy-iw yid-sen. Ad d-asen ad uqmen négociation yid-i, ad hedren yid-i, ad hedreɣ yid-sen. Ah, ya settut m lebtut! Ẓriɣ ur am-tezmir tamart wala tamrart. Lḥaṣul. Lḥaṣul mazal ad m-nernuɣ yiwen n wawal. Rnu-d sin ma tebɣiḍ. Anef-as i Ɛacur, anef-as i waggur, anef-asen i yimeẓyanen, anef-asen i yimɣaren d temɣarin, mkul yiwen deg umkan-is, mkul yiwen ad ixdem ṛṛay-is, ay anga ad tt-issaweḍ Ṛebbi ad taweḍ. D netta akk ara iqeṭṭun lecɣal. Wa Malḥa! Malḥa! Ah, acu i tebɣiḍ? Acu i tebɣiḍ? Ila selleɣ ur ɛẓigeɣ ara. Acu akka la d-isfuḥun? Ɛni tberḍeḍ iman-ik a mmi-s n medden? Acu tebɣiḍ? Ad ṭṭfeɣ, ṭṭfeɣ, lakin Allah ɣaleb. Teɣleb-iyi tɛebbuḍt-iw, akka i tḍerru d umeqqran aɛebbuḍ. Ṭul n yiḍ ur ṭṭiseɣ ara. Lameɛna di leɛnayet-im, ṣṣer-iyi. Ɣur-m ad yi-tfeḍḥeḍ ar lǧiran. Bessif fell-i ad k-ṣṣreɣ, walakin bezzaf. Ddewwara, afwad, buzelluf, almi tt-yewqeɛ waẓ akin daxel uɛebbuḍ-ik. Ḥṣiɣ ad taḍneḍ a mmi-s n medden. Hder s leɛqel-im, hder s leɛqel-im, ugad wi m-d-isellen, tagi d lmuɣellaba. Nekkini mi k-walaɣ akken i tesseblaɛeḍ, ay ḥṣiɣ ad k-yawi uḥemmal. Ttnaṣfa n yiḍ ay kkreɣ ruḥeɣ ɣer tkuzint, kemmleɣ iḍes ɣef ukersi-w ɣef sseɛd-iw. Acuɣer ur yi-d-tessakiḍ ara? Ad k-id-ssakiɣ? Nekk ɣileɣ d tignewt ay ireɛden. Ziɣ-nni deg uɛebbuḍ-ik ay yekker zzhil, iwqeɛ-itt deg s'il vous plaît. Yak nniɣ-am hder s leɛqel, ur ttɛeggiḍ ara. Wagi a mmi-s n medden mačči d ayen ara yeffer bnadem. I lfuḥa-yagi, iceṭṭiḍen-ik mi ara sen-ssirdeɣ, labud ad ten-id-walin. Lukan meqqar nesɛa agrud amecṭuḥ, ad s-nini belli d netta i ijeggḥen leḥwayeǧ-is, wamma akkagi, amek ara ṣṣreɣ? Ihi tufiḍ lebɣi-m i wakken ay tebbehdleḍ? Nekkini lliɣ ttxemmimeɣ amek ara d-rreɣ ttaṛ-iw. Ssewjadeɣ-d yiwet tmacahut ad tt-myeḥkun leɛrac. D acu n tmacahut-agi daɣen i yi-d-terniḍ? D acu-tt? Lli-d imeẓẓuɣen-ik mliḥ, tessusmeḍ. Dda Ɛmara iḥemmel ddewwara ur teffu ara, almi ɣ-yesfuḥ lḥara. Yečča lɛeṣban s lḥemmeẓ laked ujilban. Aṭṭan-is iban, fehmeɣ belli ur tewwi ara. Dda Ɛmara iḥemmel ddewwara ur tewwi ara, almi ɣ-yesfuḥ lḥara. Yegla s buzelluf almi yessekcem lxuf. Lɛebd amelhuf iḍ kamel ur yeṭṭis ara. Dda Ɛmara yeɣli-yak di ddewwara ur tewwi ara, almi ɣ-yesfuḥ lḥara. Wellah wa tgul, la tasa-nni wala ul. Awfan ad tḍul, lɛid ur tettfak ara. Dda Ɛmara iḥemmel ddewwara ur tewwi ara, almi ɣ-yesfuḥ lḥara. Ula d amcic meskin iḥsed-it ula s turin. Aɛebbuḍ am win di leɛmer-iw ur t-ẓriɣ ara. Dda Ɛmara iḥemmel ddewwara. Ur tewwi ara almi ɣ-yesfuḥ lḥara. Yečča yeqber, ttnaṣfa n yiḍ yetḥeyyer. Lmumna ur iḥḍer, yebreḍ leḥwayeǧ-is merra. Dda Ɛmara iḥawel ddewwara, ur tewwi ara almi ɣ-yesfuḥ lḥara. Yeqqim 3 eyyam ur yeffiɣ ara deg uxxam. Amek tebɣam ad nessusem ur nhedder ara? D Dda Ɛmara iḥawel ddewwara, ur tewwi ara, yebreḍ leḥwayeǧ-is merra. Wellah ar 3 eyyam ur yeffiɣ seg uxxam. Amek tebɣam ad nessusem ur d-neqqar ara? D Dda Ɛmara iḥemmel ddewwara, ur tewwi ara almi ɣ-yesfuḥ lḥara. Tewwet-it tmagirt, ɛeddi tura kečč dawi-t, bexxer-as neɣ ǧif-it, ɣileɣ ur yettidir ara. D Dda Ɛmara iḥawel ddewwara, ur tewwi ara almi ɣ-yesfuḥ lḥara. Dda Ɛmara iḥawel ddewwara, ur tewwi ara almi ɣ-yesfuḥ lḥara. Izmer-am Rebbi a tamɣart n lǧihennama. Ad terwiḍ. Ccah, akka i tebɣiḍ? Yak nniɣ-ak d tamacahut d wawal. A Werdi! Werdiya! Waqila ulac-iten. Ula ḥedd. Anda truḥ ɛni? Ur ẓriɣ ara, tura kan i n-teffeɣ, meɛna ad d-tuɣal. Keččini ma ur yi-d-ara Rebbi ad skiddbeɣ, waqila d mmi-s. D mmi-s, d acu tebɣiḍ? Ah, d lxir kan a mmi. Aql-ak d nettat i yi-d-yennan ruḥen. Teẓriḍ d acu i yi-d-yewwin a mmi? Mlaleɣ-d yid-s lgiḍ-nni. Tura ma tebɣiḍ ad tarǧuḍ ad d-tuɣal. Ya. Ur tettɛeṭṭil ara. Yerbeḥ, ihi ad rǧuɣ ciṭuḥ. Yeɛni, mlaleɣ-d yid-s lgiḍ-nni. Mala tufa-yi heddreɣ nekk d tinnat, isem-is akken tura. Ur as-ig Rebbi isem. Faḍma n Saɛid U Sliman. Ihi tinna tuɣal truḥ. Neqqim-d siwa nekk yid-s. Tenṭeq-d yemma-k d tamezwarut, tenna-k, f acu la theddremt ɛni? Nniɣ-as, ha taɛerḍit ur la nhedder ara. Nekk tura yeɛni f leḥsab-iw ur bɣiɣ ara ad slen medden akk s wacu yellan. Nniɣ-as i yemma-k, ihi kemmini a lalla ulac fell-am tuffra. La nettmeslay ɣef tid yuran deg unyir. Ssebba-nsent irkul merra d tislit-nni-inu. Ccah deg-i ccah! D nekk iruḥen s uḍar-iw. Xeḍbeɣ-tt-id, akka yexdem ṛṛay-iw. Uɣeɣ-tt-id i Remḍan. Netta iruḥ ɣer Fransa. Nekkini yeǧǧa-yi ḥesleɣ deg-s. Waqila tewɛer tmeṭṭut-agi n mmi-m. D awɛar kan ay tewɛer ay aɛerḍi, yak. D ǧahennama ad yefk a Sidi Ṛebbi. Ussan-agi ɛeddan. Fkiɣ-as tissirt, lakked ciṭuḥ n lqahwa, nniɣ-as a xayli ẓḍeɣ-tt-id. Ruḥeɣ. Nettat teǧǧa-yi almi ffɣeɣ. Tesqerwec akka abrid neɣ mertayen di tessirt-nni, almi sliɣ teḥbes. Tura nekkini ḍalleɣ-d akka, aswa ad waliɣ acu akka yeḍran. Teḍher-iyi teldi aqemmuc, aɣummu n tessirt, teddem-d taɛeqqayt n lqahwa, teger-itt ɣer uqemmuc-is. Akkenni am mi tlezm-iyi ma neṭqeɣ-d. Tuɣal daɣen tesqerwec akka berdayen, neɣ tikkelt neɣ berdayen, daɣen teḥbes tikkelt nniḍen. Dɣa a Sidi merḥem lwaldin, teddem-d daɣen taɛeqqayt nniḍen, tewwet-itt ɣer uqemmuc-is ad as-ifk Ṛebbi iqawes-as. Nekkini imiren, yebda uɛebbuḍ-iw la iberren deg-s wuzzu. Neṭqeɣ-d ɣur-s, nniɣ-as, amek akka a lalla? Amek akka tura? Fkiɣ-am ciṭuḥ n lqahwa i wakken ad tt-id-teẓḍeḍ, kemmini la tneqbeḍ deg-s yiwet yiwet am tyaziḍt, alamma terra-tt irkel ɣer uɛerjuẓ-im. La tdesseḍ niɣ, tesseḍsayed tmucuha. Azal tesɛa mi ara teqqareḍ ad tt-neqbeḍ yiwet yiwet am tyaziḍt. Yernu a mmi, aql-ak tnekreḍ-iyi, tɣil ur tt-id-walaɣ ara. Almi s-nniɣ, ldi aqemmuc-im, ẓriɣ werɛad ur t-tessebleɛ ara. Teẓriḍ acu i d-tenna? Tenna-k yehwa-yi, yehnenna-yi, ma ur tefriḥeḍ ara, wwet aqerruy-im ar lḥiḍ. Ihi tura a mmi ma yehda-k Ṛebbi, ma yehda-k Ṛebbi, ad iyi-taruḍ tabrat i Uremḍan. Attah, gliɣ-d ula s lkaɣeḍ la akk tfigurin. Ini-as ad d-yas ar lɛejb i d-idyu, neɣ ma ulac nekk am ur s-zmireɣ ara. Yerbeḥ, ayen i tebɣiḍ ad am-t-aruɣ. Ha-t-a lkaɣeḍ. Awi-d akka, acu ara s-tiniḍ ihi? D acu ara s-iniɣ? D acu ara s-iniɣ? Ih, d acu ara tebɣiḍ ad s-tiniḍ? Acu ara, ini-as! Ini-as! Ini-as i Uremḍan. D yemma-k i d-yerḍan, d nekk d yemma-k i d-yennan. Semmeḥ-iyi a mmi di leɛnaya-k. Ay acu d-nniɣ? Akka a mmi, sɛerq-iyi lehdur. Ini-as i Uremḍan. D yemma-k i d-yennan. Tameṭṭut-ik texbec-iyi, ḥeḍren lǧiran. Ini-as i Uremḍan d yemma-k i d-yennan. Tameṭṭut-ik texbec-iyi, ḥeḍren lǧiran. Ini-as la k-teqqar, ma tṣeḥḥaḍ meqqar. Xas nettat tewɛer, imawlan-is wellah ar lhan. Ini-as i Uremḍan, d yemma-k i d-yennan. Tameṭṭut-ik texbec-iyi, ḥeḍren lǧiran. Ini-as tenna-yak ma tḥemmleḍ yemma-k. Ini-as tenna-yak ma tḥemmleḍ yemma-k. Sellek-itt. Tettkel siwa fell-ak. Sellek-itt si mmi-k iqdan. Ini-as i Uremḍan. D yemma-k i d-yennan. Tameṭṭut-ik texbec-iyi, ḥeḍren lǧiran. Ini-as la k-teqqar, d acu ay d ssebba? Wagi d lmenker. Ul-iw iɛebba. Ar ccib n leɛmer. Ceṭṭḥeɣ-as rrumba. Mi ara s-iniɣ ayɣer, ad d-tini c'est très bien. Ini-as i Uremḍan, d yemma-k i d-yennan, tameṭṭut-ik texbec-iyi, ḥeḍren lǧiran. Ini-as akka i d-tenna, tesserwa-yi lmeḥna, tesruḥ-iyi lbenna n wussan iɛeddan. Ini-as i Uremḍan, d yemma-k i d-yennan, tameṭṭut-ik texbec-iyi, ḥeḍren lǧiran. Ini-as la k-teqqar, ur d-iqqim ṣṣber. Ini-as la k-teqqar, ur d-iqqim ṣṣber. Tesserwa-yi lemrar, ctaqeɣ iniɣman. Ini-as i Uremḍan, d yemma-k i d-yennan. Tameṭṭut-ik texbec-iyi, ḥeḍren lǧiran. Ini-as tenna-yak ma tɣaḍ-ik yemma-k. Ini-ak tenna-yak ma tɣaḍ-ik yemma-k. As-d ar wayla-k, tamcict m yeɣsan. Ini-as i Uremḍan, d yemma-k i d-yennan. Tameṭṭut-ik texbec-iyi, ḥeḍren lǧiran. Akka d Ṛebbi a mmi. Sers-as kullec ayen i k-d-nniɣ akka. Ɣas kkes anezgum seg wul-im, s kra n wayen d-tenniḍ. Isefra-agi yakk d-tɣennaḍ, ad ten-rsen di tebrat-agi. S teɣzi n leɛmer-ik ay Akli a mmi. Ad ig Ṛebbi amkan-ik. Ihi ǧǧiɣ-ken di lehna, bqaw ɛla xir. Ad isahel Ṛebbi, ulac aɣilif a yemma, ruḥ d sslama. Tenna-yas temɣart i uqcic: Ruḥ siwel-as i umcic ad yečč imensi yid-neɣ. Iruḥ weqcic yessawal. Amcic yugi ad d-yerr awal, ziɣ yettraǧu aɣerda ad d-yeffeɣ. Armi yuɣal wemcic iɣar, yerra-yas-d awal i wesɣar: "Nekk amcic ur s-kkateɣ." Tekker temɣart, Tḍegger tirget ad taɣ. Yuɣal yirrig d azeggaɣ, armi ara tendeh tmes. Tenna-yas: Asɣar ččiɣ, imi d amcic ur tewwi, ur nečči imensi-ines. Times tugi ad d-tessuɣel. Terra kan ar sya terwel, tuɣal s iɣed ad teṭṭes. Tamɣart deg yir ḥala, tuzzel ɣer tala, tenna-yas: Efk-iyi-d aman, ɛjel yis-i, times asɣar tugi, asɣar ur yeggumma ad yefk tiɣrit i umcic ur nečči imensi. Sexsi times ay aman, sexsi-tt! Ma d aman, susmen kan. Times tugi ad texsi. Tessawel temɣart i uzger. Deg udaynin inedder, yekrez yeɛya yenhet. Times teggumma ad texsi, amcic ur yečči imensi, asɣar yeggumma ad t-yewwet. Tenna-yas temɣart: Kker! Kker ay azger s waman, aman ugin ad sexsin times, times tugi ad tečč aɛekkaz, aɛekkaz yugi ad iwet amcic. Tamɣart tuɣal tuli ar tkanna. D argaz-is iwumi tenna: Kker fell-ak ay argaz, kker ad tezluḍ azger. Aman yugi ad ten-issenger, times ur nečči aɛekkaz, ur newwit amcic ad yečč. Kker fell-ak ay argaz kečč. Argaz-nni netta d amedyaz. Yenna-yas: Ur nekk ur zelluɣ, anef-iyi ad ssefruɣ, qwan wurfan n ddunit. Tuɣal temɣart yendeh deg-s wurrif, tebda la teshetrif, tekker ɣer urgaz tewwet-it. Akka i tebɣiḍ, akka i tebɣiḍ kečč, ad terwuḍ ṛṛay-ik. Argaz ineggef yettru, dayen yettu asefru, deg waggus-is yekkes-d tajenwitt. Mi yeẓra argaz ad t-ineɣ, azger yenna-d: Ad ken-sweɣ, kkret ay aman sexsit. Nnan-as i tmes waman: Ad teččeḍ asɣar yeggumman ad ifk i umcic tiɣrit. Mi tger tmes ad tesreɣ. Asɣar ineggez yemmeɣ, iɛedda ar umcic yewwet-it. Tamɣart teddem-d aɛekkaz, tewwet yis argaz, tenna-yas: Acuɣer akka ɛni ara yettwet umcic? D lɛali ssuq ad yettwet nekk ḥedṛeɣ. Tuɣal tenna-yas: A times, asɣar ečč-it. Ay aman, times sexsi-t. Zwir, ay azger s yicc. Anda llan waman snager. Ay argaz, keččini zlu azger. Teččeḍ aksum-is ay aqcic. Times i tt-issexsin d aman, asɣar d times i t-iččan, imi yugi ad yewwet amcic. Aman d azger i ten-iswan, azger d argaz i t-izlan, aksum-is yečča-t weqcic. Allah ṛṛeḥman ṛṛeḥim, amek ara xedmeɣ i ddunit tamcumt? Yaxi lhem, yaxi, yaxi lhem n urgaz-agi. Akken ɛyuɣ sefhameɣ-as, yugi ad ifhem. Ad iggal bnadem ur yeḥnit, ad yini yeččur lmux-is d tassemt. Imi tfehmeḍ kemmini, nekkini fiḥel. Nniɣ-am, d axerfi i la tettxerrifeḍ. Ẓriɣ akken afeɣ kan seg uxxam, dɣa ad tebduḍ rregmat deg-i weḥd-m am tderwict. Ur xrifeɣ, ur driwiceɣ. Belḥara bɣiɣ ad yi-tgeḍ ciṭuḥ n lqima. Sardeɣ leḥwayeǧ-ik, ssebɣeɣ-ak lqut, uɣaleɣ-ak d tagerṣunt, u lemzeyya ulac. Acu tebɣiḍ? Am ceḍḥeɣ? Aha ɣenni. Siwa ccḍeḥ i d-mazal. Wamma tenniḍ-aɣ-id ṣebbaḍ, wwiɣ-am-d snat tigiwin. Armi teɣliḍ yes-sen qrib terriẓeḍ, tuɣaleḍ tejmaɛeḍ-ten s asenduq, kemm tettedduḍ i leḥfa. Tura ahat tḍemɛeḍ ad am-d-rnuɣ aserwal n padilifu. Acuɣer aserwal n tala n tilifun ur ilaq ara? Aṭas n tagad i t-ittlusun, ifeɣ-t ṣṣifa, ifeɣ-t lqedd. Lakin lukan yettuɣal lxir, tili yuɣal i uzger. Ah, s tidet, iwalem-ikem. Lameɛna, zik, uqbel ad am-d-teffeɣ tarurt, ma d tura, mazal kan aman-im a ḥemmun. Yah, ṣar akka a mmi-s n medden, tebɣiḍ ad mmteɣ, ah? Ihi xas kkes aɣbel i wul-ik, ur ṭṭammaɛ ara tzewǧeḍ. Hna yemmut Qasi akken qqaren. Mesmar Ǧeḥḥa, ma yettsemmer ma yetneḥḥa. Ur ttmettateɣ ara alamma germceɣ aqerruy-ik. D acu yeḍran akka gar-awen? D lxir kan, acuɣer akka tettnaɣem? La tettwaliḍ a lǧar ameɛzuz, kul ass, kul ass, iḥar melmi ara mmteɣ. Lukan meqqar sɛiɣ kra ugerruj, i wakken ad yewreḍ, ad yini bnadem ɣer-s lḥeqq. Ur ttaɣ ara awal-is. Kul tikkelt ad yi-d-ijbed lḥaǧa tajdiṭ. Aɣ-as-d taxatemt, xdem-as-d tuɣmas n ddheb. Tɣil sɛiɣ kra n lbanka ara d-ixedmen fell-i. Ihi, dɣa Slimin tagad-nni werǧin neḥnit. Ar d iyi-d-xedmen tuɣmas, neɣ ar d ad taliḍ asawen s weɛrur. Ad teẓreḍ lalla-k d acu mi tezmer. Aha, ad nẓer dɣa acu akka umi tzemreḍ. Leɛnaya Rebbi ma ur yi-d-tenniḍ ara. Acuɣer tuɣmas-ik txedmeḍ-t-id? Neɣ ɛni tifeḍ-iyi ṣṣifa? Aya, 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 muqel ɛelmen ad ẓren wa yifen wayeḍ. Fiḥel, fiḥel. Yella wi kem-yifen. Am akken i s-yenna winna n zzman. Anwa kem-icekkren a tislit? D yemma teḥḍer nanna. Ihi dɣa cfu. Cfu! Ma ur ak-ččeɣ ara iḥeckulen, alamma mi twalaḍ aɣyul, ad tɣileḍ d izem, mačči akka i qqaren. Ihi lemzeyya ur tt-tesɛiḍ ara, ayen akken umi tzemreḍ ad txedmeḍ, xdem-it. Aql-i la selleɣ, ṣaḥḥa. Lḥaṣul, ma yella tzemreḍ ad yi-d-tjawbeḍ ɣef lehdur-agi ad am-d-iniɣ. Ad am-d-xedmeɣ tuɣmas yerna n ddheb. Lameɛna sel-d mliḥ. Aql-i la selleɣ, ur ɛẓigeɣ ara. A tamɣart xzu cciṭan, berka-yaɣ deg usgerweḥ, tesseɣliḍ-d fell aṭṭan, lhedra n diri tjerreḥ. Ay amɣar, akka i d zzman, aql-i d win i tt-yebnan s ṣṣeḥ, teṭṭuqqet tuffɣa iɣerdan, mazal d leɣna d ccḍeḥ. Ma tebɣiḍ ad am-ceḍḥeɣ, i wakken ay thenniḍ, awi-d tamamt ad begseɣ, kemmini ɛedda tɣenniḍ. Ur ttbeddil ara lehdur, ayen ibeɛden yak yeqreb, yak tenniḍ je suis d'accord, ad m-d-xedmeɣ tuɣmas n ddheb. Je dois réfléchir d'abord, f lehna kan ara nqelleb. Mulac ak xerben lumuṛ, ad ak-rreɣ ṣṣbeḥ d lmeɣreb, mulac ak xerben lumuṛ, wellah ar k-rreɣ d imdebdab. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, wallahi lɛaḍim ar nefṛeḥ di leɛnaya Ṛebbi-nwen waya. Allah iselmek, nettnecraḥ kan. Ihi a tamɣart, akken i s-yenna winna n zzman. D acu s-yenna? Ini-as a sseɛd n win yethennan, yesɛedday ussan akken i ten-imenna wul-is. Iḥemmed Ṛebbi i s-yefkan, yekkes-as iɣeblan, iferreḥ s lḥayat-is. Anta i d tameṭṭut yelhan? Seqsi widen yeẓran, d tin akken iḍuɛen argaz-is. Tidet. Yenna-yas daɣen, lumuṛ ttasen-d lhan, argaz ur yetthan ma ihenna deg uxxam-is. Ḍḍrafa, iles aẓidan, ttekksen urfan, tthuddun lhemm si lsas-is. Ihi, tameṭṭut yebɣan ad tili di laman, yessen ad tqabel argaz-is. Dɣa s yaya-agi akin ula i d-nernu. Ad yeɛfu Ṛebbi i yiles-nni, yeɛfu Ṛebbi i bab imeslayen-nni. Ajmaɛin akk.